pas si vous serez obligé de monter le son. Là, c'est Fonzie, le papa. Non, c'est 100K le son, hein. Fonzie, il fait juste la figuration. Je me réapproche, hein. Bon, les petits, ça va, hein. Eux, ils sont gavés. Et pas de son. C'est dur la vie d'artiste. 100K. Oh! Même pas, elle arrête même pas. Bon, voici les chiots, c'est lamentable. Tout le monde dort. Gavé. Voilà. Une dernière séquence édifiante. Fonzie, j'aurais voulu te filmer s'il te plaît. Et mon garçon. Non. Je peux pas te filmer. Bon. Le pauvre Fonzie. Qui me met ses pattes sur l'objectif. C'est pas pour closer, hein, poulet? Ouais. Bon. Qu'est-ce qu'il est fier d'être papa, ça se voit. Hein. Ouais. D'accord. Un dernier ronflement pour la route. Et on va passer à autre chose. Hein. Ok. Gros bisous à tous les amateurs de boxers, ronfleurs. Yes. Je me demande si le boxer n'est pas un petit peu croisé avec du crapaud des steppes. C'est une question que je pose. Attendez, on va faire un 180 degrés. Ah oui, ça ressemble hein, quand même. Le crapaud des steppes est dans l'autre sens. Ouais, voilà.